salam ona gitme dostlar. Siz de memnun beyim. Kamasal'ın dolamız. İndişi gittik. Өзімізге тас керек, өзіміз құл беріп. Достар, біз келесі видеомызда көшіммен түсірдім ола. Ол үшін бізге 5000 подписчик болу керек. Любой удар считает его. Любой удар. Антик кирками ломается. Любой удар. Бить его не успеет. Ай, бол айтес, бол. Кшш, Миша, бол. Эй, Миша, бол. Ой, балай. Бала, ишек, сосед, жынды, всех. Бол дейм тез. Исам, бол дейді қой. Всех. Судан құшқасын бе, бол. Эй, болей. Қазымен любой удар кешетайтын қамал жасып өйтем. Ай, біздің кептік ішіміз қайда? Спонг. Ай, сосет көші. Көшім жоқ еді. Келесі видеода көрді. Ой, мұнаны да лаваны да. Өттіктің екен. Ой, сәтті. Достар, сыммен ойлайттарыңызды басыңызды. Біз бұның... Қазір біз... Қамыл тұғыз батық қоқ. Ой, ол бұнасы бұздық біткен жоқ бай. Сұтынан ғай көші. Қазір кем? Сосет мүмес ол. Еші өлесің ғой. Айыр. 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 Бол айтес. Бол. Кшш. Бол. Ой, бол. Босы іші. Сені бұйтын маз бұйтын. Ишик. Всех. Мы кама поебут, тосты. Смело помните. Любой видео к мне. Майнкрафт.
любовью. Мені біздің қаманымызда дайын болды. Жалғасы бар.